Цёрат, истямо мельспаро минек чачсь эрзянь литературань салон. Тынь чарькодтядо, мезе теевсь? Эрзянь литературань салон. И те истямо сюконян теть. Вана модас теть сюконян. Тейтерне, ну тон сынст примить, те паро. Те эрзянь авань истямо кой, вастомс инжетнень, пурнамс перька, те пек вадря. И тейтерька, тынь кармиде пурнавомо, те истямо вадря. Илядо мелявто, васня ванькс тейтерть ават, содатадо, эрзянь раськень оймень кирдиця свал ульнесь ава. Минек аватне, цёратнеде, илядо кежеявто, цёратнеде седе виевть аватне. Пексэ пилик. Вот фольклоронть Василий Иванович мерсь, мерсь, и вот видестэ, пек видестэ, эрзянь фольклоронь теицязо а цёра, ава. Героинятне весе ават. Ава, уж мон те фольклоронть уж сокоринь, сокоринь и нейдяк сокорян эрьва ёндо, эрьва ладсо, и икельде, и удалдо, и куншкавидьстэ, и вить ёнов, и керч ёнов, эрьва кода. Ават. Те э, Евсей Винерзянь свадьбань кода ловнат, тосо мень цёрань вал, тосо весе эрзянь авань. Истямо мазычи, тейтерь, фольклоронть ловнодо, ловнодо, ловнодо. Вот тевичкас и зярдояк а налкстатадо. Седеень пекс, пекень вешкедима. Те а ёвтав, те истямо лисьмапря, вирень ванькс лисьмапря. Косто симеде, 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 зярдояк а экшельтядо, зярдояк сэредеме а карматтадо, ансяк вий карми. Эрзянь а ёвтавмашка вий потмозонк карми совамо. Вана эсень эйстэ сайса те монень фольклорось максы вий, а ёвтавмашка. Мейле содатадо вана эрзянь морамо коесь. Ават. Цёрань морот ваннынкаяк малав арастяк. Виде, Ромашкин терявтнесь таргамо та-косто муеме, но сон тагояк кинь пельде весе тень пурнась сайсь, аватень пельде. И васняяк мон сонзэ весь каракшныя, мерян, Оло, кода тонеть а визькс, тон эрзянь ломань, эрзянь цёра, а весемеде пек пропагандироват мокшонь морот. А сон мери, монень мери та-кода савкшнось седе сеедьстэ мокшонь велева якамс. А сынст мери морост мазыйть, мазыйть, моравксост алкукс мазыйть, и ламо вайгельсэ. А и монень пурнав, пурнамс савсь вот нети моротнень. Но мерян, ну тон эрзянь сетненьдяк пурнак. И мейле сон пек ламо арднесь эрзянь велетнезга, Самарань, Оренбургень эрзянь велетнева. И тостояк пурнась, и мейле уш тень кармась кепедеме эрзянь сетькак. Но васенце компакт-дискезэ, кона Финляндиясо теезель, так, так и ульнесь мокшонь. А то, мерян, а тень мезесь тон теят? Мокшотнень пропагандироват, а эрзянсесь косо Кемаль тейсынек эрзянсентяк. Вот. Мейле сон мезе кодат пурнакшнось, на тему не сакшнось, тосо минек ведь пешксе рузонь валт. Пешксе рузонь вал. Кадык и бабатнень кедьстэ сёрмадозь, но пешксе рузонь вал. И сон мери, витнить, тон поэтат, те тонеть тееви, витнить, вейтеяк рузонь вал илязо уле. Иляст мере келест а маштуви. А то минек Сурвеледе морось, вайгелесь велесь, мазый Сурвелесь, птицанзо, рощанзо, зверензэ. Ну, те мень эрзянь моро. Вот. А и, да, дон, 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 И те того, кавто цёра тикшеледить, и Дон молодой. Дон Дон Маладон, а еще, ну, ней кармась морамо адя ялгай Суралеев, Суралей, Суралей, кума. Да. Думек уж кума. Ну, меня, ну, дугай ули эрзянь вал, путынь дугай вал, еще кудоме кума карми улеме. Вот. И еще Василий Иванович марто ве мельс пран. Арась мордовская литература. Арась мокшэрзя литература. Кадык монь лайсамизь, кадык чавсамизь, электрический стул озавтсамизь, но мордовская литература арась, мокшэрзянь литература арась. Литературась тееви мейсэ? Кельсэ. Кодамо кель, истямо литературась. Мерсынек, славянская литература ули? Арась. Ули литература славянских народов. Тесэ и рузынь, тесэ и Украинань, и Белоруссиянь, и болгары, и поляки, и словаки, и чехи, и седе тов. Вот минекгак. Ули эрзянь кель, эйсэнзэ сёрмадови литература, значит, ули эрзянь литература. Ули мокшонь кель, эйсэнзэ сёрмадови литература, лисни ули мокшонь литература. А зярдо мерить мокшэрзянь литература, мон тень тунь а чарькодян. Мокшэрзя. А тынь хоть чарькодтядо мезть те мокшэрзясь? Эрзянь келень койтнень коряс. Минек ламо истят сложной валонок. Лисьмапря. Мезе истямось лисьмапрясь? Лисьмапрязо се таркась, косто лисьмась лиссь. Эзем пря, то есть Красный город. Косто эземесь ушодови. Мокша эрзя. Мокшонь эрзя. Мокшонь эрзясь. Мокшонь эрзясь. Ладно, ульнесь шка, советской шка, те истя эрявсь, истя пропагандировали, ульнесь чехословакт, ульнесь сербо-хорват, ульнесь чечено-ингушт, ней уж а чечено-ингушт арасть, а чехословакт арасть, а сербо-хорватт арасть, а мокшэрзят ялатеке улить. Мон телевизоронь кода нолдаса, пилем таргузить. Мокшэрзят. Эрзятне кортыть эсь прядост мокшэрзят. Мокшэрзянь оршамопельть. Мокшэрзянь оршамопельть. Кодамо мокшэрзянь оршамопелесь? Те мокшэрзянь тейтересь. Ага. И мезе теить? Мордовской и мокшэрзянь. Прянть сюлмасызь мокшокс, панаронть оршавтыть мокшонь, и тесэ понгавтыть пулань. Те, те мокшэрзя, те мордовка. Не мокши панг казнить. Панг, да. Ведь эрзянь оршамось тулият мон икеле а чарькодилинь, а содылинь. А ней вишнематнес кода совинь, те тунь кавто башка раськень оршамот. Викшневксэсь техника вышивания тунь лията. Эрзятнень, эрзянь тештине, калксо налт, те куншкас мокшотнень истямо тунь техника арась. И кодамояк лия раськень истямо техника арась. Ули болгарский крест, но сон аволь куншкас, а и истя. А эрзянь тештинесь калксо налткеть весе куншкас. Те эрзянская звездочка сонензэ и мерить, истямо техника киньгак арась ансяк эрзятнень. Мокшотнень седе ламо гладь. Истя оно через статус молит. И викшневксэст, мерить, разреженный юткт, юткт. Эрзянь викшневксэсь кумбоставкст, ковровая зашивка. Моли сплошняком и бувало ведь сынь чист штердевть суресэ викшнильть. И лисильть эти керьбаця, эчке стака те таркась, а мендявияк натой. Суретне эчкть ульнесть. Ней чарькодюся мосмон тейтернень улкоть сакшнынь, невтнинь а содан кармить а кармить викшнеме. Меринь, тынь карматадо якамо, одтадо, мазыйтядо, истят ёлганят рунгинен, кармить эйсэнк тертнеме, кодат конференция, ков, Финугра лия республика, омбо масторов, ков тыненк эрявить оршамот. Кундадо, кармадо тееме викшнеме. Мон а стувтса зярдояк, од эштё ульнинь, рунгомгак мазыель. Финляндияв кодаяк кинь, Эстонияв кодаяк кинь. Вай! Эрзянь оршамосо тейтерть, монь лангс вана истя весе вансть. Чиить, штюпить. Какого народа, какого народа? Эрзянского народа. И Ледстясак и просите вам, веки баба костыль марто Цёратне, цёратне, автобус озамсто кедь максыть. Автобуссто валгомсто кедь максыть. У вас все женщины такие красивые, мерян, гораздо красивее есть. Я так, серединка на половинку, а есть гораздо красивее меня. Эрзянки, мерян, о, женщины, девушки. Чарькодтядо, те, вана минек те вот мордовскоесь, те мокшэрзянсесь, лепштик калми чалейсэнек. Бути минь вельмевтсынек эрзя лементь, мон тенк мерян, сышкав кинек панжови. Ули минек сышканок, но бути минь карматам кулеме, аволь мордват, аволь мокшэрзят, эрзят. Кадык как так и мери, вот монь Илья стучамон те малявечксэнзэ мокшотнень. Мон эрзятнень яка весе пецек вечксынь. Эрзятнень яка весе пецек вечксынь. Но покштянок, бабанок икеле сюконян модас. Истямо виев раське. Зяро тёжат иеть эрзятне эрить, и пачк минек эйсэ лепштить, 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 и сынь цидярдсть. И минек видьс келенть пачтизь, и миненек визькс улезэ, бути минь а ванстасынек и сы шкань поколениятнень сы шкань эйкакштненень а макссынек те келенть. Бути минек лангс прядови, бути оно тынк лангс прядови, те визьксчама карми. Кияк куломадо мейле илядо арсе тынь евреень покштятнень бабатнень икеле устятадо. Эрзянь покштятнень бабатнень икеле устятанок. Эрьвась и эрьванть шказо сы. И судямонок кармить ауль Авраам, ауль Сара и ауль Христос. Хотя те ульнесь не ломань. Эрзянь покштятнень бабатне кармить судямонок. И эрьванть кевкстсызь, мейс тон сакшныть те масторонть лангс? Мейс сакшныть те масторонть лангс? Эрзянь лементь кепедеме эли ёсмолдомо гуекс, так и не кельга. Вот эрьватень сави витемс прянзо мезе мон теинь те масторонть лангсо эрзянь раськенть лезэс. И ещё на мезе Гумилев Лев Николаевич, узынесем тут те Ахматовань цёразо и Николай Гумилевень цёраст, историк, сон пек стака пинге печтясь, ламоксть репрессировались, ульнесь тюрьмас аштесь мезе. Сон ульнесь истямо терминэзэ пассионарии. Месть кить нети пассионарийтне? Пассионарийтне нети страстной, темпераментной виев ломать, конат мезе лангс апак вано, кодамояк пирявкс лангс апак вано, бажамо кодамо-бути сайсть и молить те бажамонтень. Эрзянь раськенть, мон вана ней арсян, мон пенсиясо аштян шкам доволь. Пешксе, мезеяк зняро арась, зяро шка. Арсян и вот мерсинь а содан тосо мезе ульнесь. Тёжа иеде но бути саемс Пургазонь шкасто, кемгавтовсь кемголмоце пингестэ саезь, эрзянь раськесь эрьва эпохасто чачтась пассионарийть. Эрзянь раськень свал ульнесть пассионарийть, конат бажить вейсэндямо эрзятнень. Кодамо ят каяви лангозост, тюреме те ятонть каршо, ванстомо эсь эрзянь масторонть и эрзянь ойменть. Свал саия кемголмоце пингенть ульнесь, кемнилеце пингестэ ульнесь, кеветеце пингестэ ульнесь. Пачкодинек натой кевейксэце пингес Кузьма Алексеев. Те меельце пассионарий кевейксэце пингестэ. Сон эрзянь раськень кис аволь тюремка, аволь восстание, аволь ледимка, но эрзянь озноматнень кис, эрзянь религиянь кис сон меельцекс кепедекшнесь. Эрзятнень пурнакшныне кепедекшныне. Но сонзэ истожизь, а ютамошка кода. Панизь Иркутской губерния васня конязонзо клейма тейсть. Чавизь пельскуломс. Ялгатнень, конат сонзэ зизмиесть, то эйстэнзэ истя жо чавизь казнизь и панизь Иркутской губернияв. Кияк а соды, козонь сон кулось, кияк а соды, косо сонзэ калмозо. Аминь. Иисус Христос, Иисус Христос, о, кода сон крест лангсо кулось. Да, кулось. Эсь раськензэ кисэ кулось Иисус Христос. Еврейтнень бажась кепедевеме тоже. Но так минек эсенек как пророконок ульнесть. Мекс минь эсенек пророктненек туня содасынек. Миненек. Мон а мерян берянь содамс шабра раськень культуранть. Пек вадря. Ков седе ламо содат, тов седеяк тов сюпават. Визькс а содамс эсеть. Вот мейсэ минек асатыксчинек эрзятнень. Минь шабранть содатанок шабранть. И секунякшнотанок, и кшнатанок. Вай, кодат варт, вай, слава, слава. А минь синекенть не содатано. Минь арсетяно минек а мейсэ пря шнамс. Эрзянь историясь истямо сюпав, истямо домка, истямо виев. Но сон паро ладсо минек косо а тонавтневи. Те, мезе мон карминь содамо, те весе монсь ловнынь, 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 сокоринь, сокоринь, карынь. И те таштавсь ловня ламо. Чарькодеви, пароль бу тонавтомс те но минек истямо государствасонть масторсонть политикась моли. Весе вишка раськетненень, мезе моросонть тонавтови, колониальная психика. Седе курок рузъяндо. Седе курок рузъядо. То есть киненьгак а кардави, кияк а кардави улемс рузокс. Вот рузокс, веренек, сывеленек Россиянтень эряви. Эрзятне эрьва косо цёратнить, тюрить, леднить, эрьва ков ведь эйсэст панить. Афганистансо тюрсть, мон уш а кортан ине Отечественной войнадонть. Он арсян Украинасо эрзянь цёратнеде тосо доволь тюрить. А кода эрзят лисни минь те масторонтень а эрявтано. Вот буди минек ванстомс эсенек келенек, то лисни сон меш. А мекс? Мекс? Мейсэ сон лиятнеде берянь? Минсь а пшкадтяно, минсь пельтяно. Чарькодеви, чавсь эйсэнек ламо пингеть, паряк теньсэяк. Толковавить уж пелимась. Но аламонь, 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 аламонь. Мон эрзянь келень чистэ мелят, наверное, ёвтния, кода татартнэ. Мерян, ведь татартнэ не арасть. Мне говорили, мекс мон эйкакшом а тонавтан. А садикть арасть, школат арасть. Ну, татартнэньгак садикест арасть Саранскойсэ. Татартнэньгак школаст арасть Саранскойсэ татар. Но эйкакшост бути весе татарт. А минек эйкакшонок рузт. Минь донорт. Минь рузонь раськентень.